hati ini, jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu, hanya itu kerinduanku. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan-Mu, hanya itu kerinduanku. Menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu, hanya itu kerinduanku. Hanya itu kerinduanku. Tiada yang lain. Hanya itu kerinduanku. Selamat Minggu man banta kerina perpulungen Tuhan. Sikataken bujur man Dibata, banci kita ngikuti kebaktin Minggunta i rumahta sekalak-sekalak. Momo man banta hanya persinget saja, penegasen. E me wari enda, Minggu tanggal 24 Mei, ibenaken Pekan Doa Sedunia secara live streaming se-Klasis Bekasi Denpasar. Imulai jam 19. E maka iarapken man banta kerina banci kari sihubungi linkna enggo lit bas Momo, enda si perdiateken. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita melumang itadingkenNa. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibatanta si setia. Mari, radu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 118, 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia tetap setia, erlebuh mindo penampat man bana. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge aku mulihken ndahi kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerina kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia arah ende-endenta nomor 417 ayat 1 ras si peduaken. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas dalani geluhku, la ula celus dalanku. kerina. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku sabar i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap. Dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man baNdu, sabap kubahan si jahat i bas mataNdu. Janah kinibujuren kulakoken i bas geluhku, e maka patut kal min aku iukumNdu. Mekuah min ateNdu kempak aku, peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-endenta nomor 440 ayat si pemena seh ayat si peteluken. Asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosata enggo ialemiNa arah ende-endenta nomor 269 ayat 1 ras si peduaken. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Yesus, malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Dame me kap pusuhku, kerina perban dareh Yesus, labo perban bujurku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Perpulungen kundul kam kerina. Seh pasana kita ngoge kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh ayat 14. Mari siogeken alu antiponal. Kami dilaki ngogekensa ayat ganjil, kam diberu ngogekensa ayat genep. Mulai iogeken kami i bas ayat ganjil nari. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah Aku," ningku, "Mintar aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu, sebab Kam kap penampatku. Ola tadingken aku, o Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang babai min aku, sebab nterem kap imbangku. Ula endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguah. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan ras kita ertoto. Toto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan Dibata, i bas penemani pengkawali Tuhan kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Erbage-bage si jadi i bas geluh kami, Tuhan, tapi tetap igejapken kami uga penemani pengkawali Tuhan nandangi kami kerina anak-anakNdu. Malem ate kami secara khusus i bas paksa enda, banci kami ersembah man Tuhan, janah seh me paksana idengkehken ialoken kami Kata Tuhan, si jadi gelemen kami i bas ndalani kecibal kegeluhen kami. Kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia, o Tuhan. Bereken kiniteruken ukur bage pe kepentaren man kami. Pasu-pasu urapindu pe kemahenNdu. Si nehken kataNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Gelah alu bage ngasup ia nehken kataNdu bagi si ngena ateNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, idengkehken ras ialoken kami kata Tuhan. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, Matius 20, ayat 29 seh 34. Ogeken kami Kata Dibata i bas Matius 20 ayat 29 seh 34. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka mintar erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Terjeng jenda mejuah-juah perpulungen Tuhan. Tema si seh man banta i bas Minggu Eksodi enda, erlebuh man Tuhan. Minggu Eksodi enda, ertina begikenlah Aku, o Jahwe. Masmur 26 ayat 7, bage pe Masmur 27 ayat 7. I bas tradisi klasik, peringeten hari Minggu Eksodi enda e me hari Minggu anak yatim piatu. Jadi igambarken, adi i bas tanggal 21 ndai kita mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, itadingkenNa kita. Janah genduari paksana kita nimai Kesah Si Badia. Janah i bas kita nimai kerehen penampat, kerehen Kesah Si Badia e, tetap kita erlebuh man Tuhan, erpengendes man Tuhan, sebab amin pe Jesus nadingken kita, la e ngatakenca maka kita itadingkenNa melumang. Tapi tetap lit pengarapenta maka Ia radu ras kita, mpegegehi kita, mereken kengasupen man banta, saber ate kiniteken man banta, i bas ndalani erbage-bage kecibal geluhta. E maka i bas minggu enda pe tetap iajuk kita i bas kerina situasinta erlebuh man baNa. Enda Minggu Eksodi. Adina sinen ku bas pengogenta enda perpulungen si nikelengi Tuhan, Matius nuriken kerna kuga Jesus i bas perdalinenna i Jeriho nari, muat bengket ku Jerusalem, jumpa ia ras dua kalak si pentang. Janah dua kalak si pentang enda erlebuh nandangi Yesus. Tapi kalak si nterem merawa dingen ngolang-ngolangi si dua kalak enda. Tapi i bas pengogenta icidakken maka si dua kalak enda tetap megenggeng, tetap dalam ketekunan, erlebuh nandangi Jesus, Fokusna adalah kepada Yesus, seh maka i bas ia erlebuh man Yesus. Ate mekuah njembah Yesus lako njumpai kalak si pentang enda dingen pepalemsa. Adina sinen ku bas perdalanen kegeluhenta. Perdalanen kegeluhen enda desken perdalanen i bas kita ndalani wari-wari kegeluhen bagi erdalan i bas sada dalan. Lit nangkengna, lit kincuahna, mawen mulus dalan e, mawen erlubang ia, mawen pinter dalan e, mawen erkelok-kelok ia. Erbage-bage hal si dalani i bas perdalanen kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Tapi perlebe ate kami ngatakenca, gelah i bas situasinta si genduari enda pe, i bas erbage-bage perbebenta, mindsetta lebe perlu siubah. Sebagai anak-anak Tuhan, lit dua kalak enda, ia erdalan, ertujun ia berwisata ku bas sada ingan. E makana nangkihina me sada alat transportasi mobil. Erdalan mobil ndai, kepeken dalan menuju ku bas ingan wisata ndai, si terkenal cukup mejile e, dalanna cukup ceda. Batuna rontang, lubang. Istilahna rusur siban kita dandu, silahken lubang kitik, bengket ku bas lubang si galang, nina. E makana nangkih kalak ndai erdalan me mobil ndai. Kira-kira 1 jam perdalinen, seh me ia ku tujun ndai. E maka i tujun ndai enggo lit si ngalo-ngalosa. Janah kai nina si ngalo-ngalosa man si dua kalak ndai, "Uga perdalanenndu ndai? Me meriah nge, me malem nge atendu?" nina. Kai kakndu nina si A reh, merawa ia, jungut-jungut ia. Meriah nindu, malem ate nindu, cedana pe seh dalanna ku jenda. Ya, mentur-entur nari ndas, la kita banci tunduh pe, la ternikmati kita perdalanen pe, ku bas ku teruh lalap je, bas lubang perdalanen e, nina. Mengeluh, bersungut-sungut ia. Tapi kai kakndu, nina si B ndai, "Kam kuga perdalanenndu?" Nina pemanduna ndai, "Ih, aku cukup menikmati perdalanen ku jenda ndai. Memang ceda dalan ndai, tapi kunen gedang-gedang dalan e, lit ka i je kuidah sampuren, jernih kel launa, lit ka kuidah je kebun-kebun bunga. Terdauhen ka kutatap ka bas perdalanen ndai, idah ka i jah penatapen, deleng-deleng si meratah ia, seh maka la gejap enggo seh ku jenda," nina. Artina perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta, tergantung mindsetta, caranta menikmati kehidupan si ibereken Dibata man banta. Adi kita bagi si A ndai hanya fokus ke dalam sesuatu yang tidak seperti hati kita, seperti keinginan kita, kita tidak akan bisa menikmati perjalanan hidup yang Tuhan berikan buat kita. Tapi adi fokus kita ku bas hal-hal si mehuli, hal-hal si baik, amin pe lit je tantangen e, lupa kita tantangen e, lupa kita perbeben e, la kita terikat, la kita ikuasai situasi e, tapi ngasup kita menikmatisa. Kuakap banci kegeluhenta enda berlimpah alu pengataken bujur. Kita akan menikmati perjalanan itu, dan du seri nge. Adina wari Kamis ndai, enggo siperingeti Tuhan Yesus nangkih ku surga, Ia nimai kita, reh denga pagi ngalo-ngalo kita. Uga kita menikmati perdalanenta, seh pagi paksana jumpa kita ras Ia, ngaloken keselamaten kegeluhen si tuhu-tuhu. Enda lebe ate kami si ubah, gelah ola negatifna rusur si idah i bas situasi geluh enda. Ola bas susahna e rusur si pebelin, ola bas la bagi ukurta e rusur si ban engkuasai pikiren ras ukurta, sehingga lupa kita menikmati kebaiken-kebaiken si ibereken Dibata nandangi kita. Si pertama. Si peduaken, adina sinen ku bas pengogenta i jenda, ayat 30 nina, I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Janah perkataan enda iulihina i bas ayat 31, "O Tuhan, o Anak Daud." Ertina kai enda? Ia pentang secara pengenehenan, tetapi ucapan, "O Tuhan, o Anak Daud," enda ngataken maka kinitekenna la pentang. Dia mengenal siapa yang hadir. Kata-kata, "O Tuhan, o Anak Daud," ngatakenca kalak si pentang enda itandaina Yesus e Mesias si tuhu-tuhu. Ternyata kebutaan fisik tidak membutakan hati dan iman mereka. Padahal kalak si sekitar dehndu, si ngikut-ngikut Yesus, nterem je, malah irawaina ia. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan. Ula kita kari berbalik ras kalak si pentang enda. Kita punya mata, kita bisa melihat, kita bisa menikmati segala yang Tuhan berikan, menikmati kebaikan-kebaikan Tuhan. Tetapi ternyata mata iman kita buta, tidak bisa menyaksikan bahwa Allah di dalam Yesus itu sudah menjamin hidup kita. Kai ertina? Seharusnya kita lebih. Ula kari erpengidah, tapi lalap la erkiniteken. Bisa menyaksikan kebaikan Tuhan, melihat kebaikan Tuhan, melihat ciptaan Tuhan, tetapi iman kita berjalan di tempat. Mereka tidak bisa melihat, tetapi mata iman mereka sungguh melihat siapa sebenarnya Yesus. Jangan-jangan kita erpengidah ka, erpemegi ka, rusur ka ngorati kata Dibata, rusur ka erkebaktian, tetapi jangan-jangan masih terlalu banyak kita meragukan kuasa Yesus itu. Masih terlalu banyak anak-anak Tuhan meragukan bagaimana besarnya kasih Tuhan terhadap dia. Meragukan pertolongan Tuhan, meragukan perlindungan Tuhan, meragukan cara Allah di dalam menolong kita di tengah-tengah situasi kehidupan kita. Ula nari bage. Tapi belajar kita nandangi dua kalak si pentang enda. E maka si berikutna, kai si ibelasken kalak enda? Mekuah atendu ngenehen kami. Di tengah-tengah pergumulannya, i tengah-tengah dia dicaci, dia dihalang-halangi, dia dimarahi, tidak menyurutkan semangat untuk fokus terhadap Yesus. Kalak pentang i bas kalak Yahudi adalah orang yang terkutuk. Mereka adalah orang yang tidak dianggap berarti, karena dianggap mereka mendapat kutuk dari Tuhan. Tidak mendapat perhatian. Mereka disingkirkan. Tapi kai nina? "Mekuah atendu ngenehen kami." Kata mekuah i jenda kai ertina? Dia merendahkan hatinya. Dia merendahkan dirinya. Mana tahu Tuhan itu melayakkan dia. Mindo. Mindo arah teruh tan ma bage. Mela lagu ndari anak-anak Dibata arah das tanna mindo. Aturna ma mindo, ntah sitik kal panganndu ena, Nak. Arah teruh. Gundari lanai, ntah sitik kal panganndu ena, Nak. Arah das tanna. Lala bage anak-anak Tuhan. Mereka merendahkan hatinya. Mereka tetap bertekun sekalipun banyak orang-orang yang melecehkan mereka. Kita uga. Terkadang kita tidak setia sama Tuhan, kita tidak yakin sama Tuhan, kita tidak percaya sama Tuhan, ngotot pula. Ngotot ka kita i je. Mereka tidak seperti itu, tetapi betul-betul merendahkan. Artinya kai? Sadar ia maka kai pe si ipindona e lit i bas otoritas Yesus. Itu yang disaksikan oleh Daud dalam pembacaan kita Mazmur 27. Mindo ia man Dibata, meseksek ia mindo man Tuhan, ngataken bujur ia man Dibata, tetapi tetap berada dalam otoritas Tuhan kegeluhenna. Kuga kita sebagai anak-anak Tuhan memahami kerna hal si enda? I bas kita erlebuh, i bas kita mindo man Tuhan, i bas kita mpeseh sura-suranta, i bas kita ngampeken kecibal geluhta, i bas paksa si genduari enda pe. Tetap sisadari bahwa semua itu berada dalam otoritas Tuhan. Bukan iman yang ngotot, iman yang memaksakan, mekuah min atendu. Si peteluken i bas kata enda ndai, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Artina kai? Dia berdua, mereka berdua bersehati meminta dalam pergumulan yang sama. Sinen genduari i bas situasi COVID-19 nina. Reh protokol pemerintah. Isuruhna kita guna tetap banci ikut terlibat i bas memberantas penyebaran COVID enda. Tapi kai kinatana? Lit denga jelma ngukur-ngukurken bana je rusur. Padahal ini persoalan kita bersama. Ise pe kita enda banci kena. Sebab imbangta la teridah, virus e la teridah. Tapi enggo pe ban pemerintah aturen e, lalap si pejangjang. Mereka berdua di dalam pergumulan yang sama memiliki kesehatian untuk meminta kepada Tuhan. Kita pe kuakap adi sehati kita, uga kita mindo man Tuhan, maka enda pedas dung i bas kegeluhenta enda nari. Sepakat ka kita, sehati ka kita, radu ras sesuai tanggung jawabta, sesuai porsinta. Sibuat ka baginta guna ndungi pergumulan enda ras-ras, ma bage maka mejile. Enda situntut pemerintah, situntut kalak ka, situntut tim kesehatenta, ita ergun-gun-gun je rusur bagi ikan teri ka. Betapa tidak adilnya kita, ma bage. Nen kalak enda, la ia mementingkan dirinya. Ma banci nge kandu ndai si kuis-kuisen ia duana. Ma banci min ndai si tukul-tukulen ia duana, "Aku lebe pepalem Yesus, maka kam nak," nina. Tapi kai si jadi? Mereka bersehati. Ma lit ende-endenta ndai, dua telu kalak gia pulung i bas gelarna, ia hadir. Dua tiga orang bersehati berdoa, Tuhan akan mendengarkan doa mereka. Kuga kita i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata, ula ningen baginta, "Aku sehat, kalak ah uga-uga." Bage. Termasuk i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Engkai maka kandu sempat si dua kalak enda la mendapat perhatian? Padahal bage teremna je jelma. Bage teremna je ahli-ahli Taurat. Bage teremna kalak Jahudi, kalak Parisi je. Tapi sedikit pun mereka tidak menaruh perhatian. Tidak ada gunanya kam mengatakan kam punya iman, kam anak-anak Tuhan, kalau kam hanya mementingkan dirindu sendiri. La lit gunana. Kalau kam masih hidup dalam keegoisan. Sehat kalak, sehat, kutera kalak, kutera, uga-uga, pokokna aku tenang, aku nyaman. Iya, la banci bage. Ndu lit telu kalak enda perbapan lawes ku kerangen. Lawes ia ku kerangen ndarami harta karun. Nce seh kerangen kandu. Mapa, la netehna dalan mulih. E maka jumpa ia kerabang kerangen ah ndai, pengian kerangen. Bagi jin bagelah. Maka muncul jin ndai, jup, nina. Sengget perbapan si telu kalak ndai. Andiko, nina. E maka reh nina jin ndai kandu, ula kena mbiar teluna. Aku pengian kerangen enda. Labo kena kusakiti. Tapi perban kena enggo jumpa ras aku. Kubereken man kena tersada. Situhuna dahndu banci pindondu telu pemindon. Tapi ban telu kena tersada nari ngenca jatah kena, nina. E maka reh kandu si A, si B, C enda ndai. Kam si A, kai pemindonndu, nina jin kerangen ah ndai nari. Reh nina si A, "Aku enggo mapak enda, enggo tedeh ateku anak jabungku. E maka bahanlah aku mulih ku jabungku," nina. E maka kai nina akapndu jenda, "Gampang ena." Tek nina banjina ndai mis mulih ku jabuna, jumpa ras ndehara anak-anakna kerina. "Ya, teman kena enggo seh kutana, enggo seh rumahna. Kam si B kai pindondu?" nina. "Aku pe enggo tedeh kel ateku mulih ku sangkep nggeluhku e, ku kutangku. E maka aku pe banlah mulih," nina. "Seri kap pemindon kena e, gampang ena ya," nina. Jadi ka mulih tading si C ndai. "Kam C, kai atendu banndu ya?" nina. "Kai pindondu?" nina. Rukur si C ndai, tawa kel ia. "Uga maka kam tawa?" nina. "Lo uga pa pe jin. Pemindonku man bandu, ulihken kalak ndai ku jenda duana," nina. E maka ulihkenna, mulih ka kalak ndai duana ku kerangen ndai. Ertina kai, ula kita bagi si C ndai, ajangna saja ngenca ukurkenna nggeluh enda. Kutera kalak, kutera. Kita ola bage sebagai anak-anak Tuhan. Ula sikerajangenta ngenca siukurken. Belajar kepada mereka, bersehati. Bersehati i bas kegeluhen enda. E maka si berikutna, ayat 31, itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, begitu ramai yang mengikut Yesus. Ayat 29 pe ndai katakenna, asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. Tetapi kenapa yang dua orang buta itu tidak mendapat perhatian? La ia mendapat kekelengen, tidak mendapat tempat. Bahkan ketika mereka ingin berseru kepada Tuhan, mereka memarahi Dia. Erkiteken motivasina ngikut Yesus, lit deba ikut-ikuten, lit deba ndaram-ndarami salah Jesus, lit deba gelah ndatken roti, ntah pe ngidah mujizat, lit deba ngarapken Yesus jadi pemerintah, bali ras ajar-ajar. Ise si arah kaus, ise si arah kemuhen. Lit memang deba si benar motivasina. Kita uga, ula kari kita bagi kalak si nterem enda. Erlebuh man Tuhan. Kadang Tuhan ingin memakai kita menjadi alatnya untuk menyampaikan apa yang orang butuhkan. I bas kalak kote, i bas kalak kelsehen, Tuhan bisa memakai kita menjadi sumber pengharapan man kalak, si mpegegehi kalak. I bas situasinta genduari enda, melala teman-temanta si pengaruh COVID-19 enda, terganggu ekonomina, kita si megegeh denga ipake Tuhan guna nampati nandangi ia. Kan itu makna kehadirenta. Tehndu gia kerina kata Dibata. Angkandu gia kerina undang-undang. Hebat pe kam berteologia nindu, adi labo lit kekelengen i bas kam. 1 Korinti 13. Beluh pe aku i bas kerina cakap, melala pe pemere Dibata man bangku. Adi labo lit kekelengen i bas aku, aku desken penganak si erdeping nge. La lit gunana. Ola kita bagi kalak si nterem enda, tapi menjadi alat Tuhan ka kita di dalam nampati perbeben-perbeben temanta i bas kegeluhen enda. Enda harus lit i bas kita sebagai anak-anak Tuhan. E maka si berikutna, itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ternyata tantangan dari orang banyak tidak membuat surut semangat mereka untuk sampai kepada Yesus dan mendapat kebaikan dari Yesus. Fokus mereka tetap pada Yesus, bukan pada tantangan mereka. Fokus mereka tetap pada Yesus, bukan kepada kebutaan mereka. Kita bas perbebenta, fokusta ku ja nge, ku Dibata inganta erlebuh nge, atau fokus kepada diri kita? Kita fokus kepada kuasa Allah yang besar dan ajaib itu, atau kita lebih fokus kepada pergumulan hidup kita? E maka ula atendu mamang adi lit anak-anak Dibata enda kelsehen labuh ia, karena apa? Dia terlalu fokus dengan keadaan hidupnya. Dia terlalu fokus dengan keadaan hidupnya. Kalak enda lang, dia fokus kepada Allah. Ola kari siakap perbeben geluh enda, perbeben-perbeben si galang. Si erbanca kita talu lang. Dendu kitik-kitik nge enda ndai. Erlebuh ia man Yesus, e maka reh kalak si nterem, itembehina. Banci saja surut ukurna, banci saja kecewa ia, banci saja tadingkenna Yesus e. Tapi mereka begitu sabar, megenggeng, tekun, setia i bas erlebuh man Yesus. Kita uga sebagai anak-anak Tuhan i tengah-tengah doni enda. Lit nge ketekunen bas kita. Ula kari kita dendu, adi kalak pentang enda dendu daramina kin Yesus. Melala ka anak-anak Dibata enggo ka pentang, la ka tertegu pe. Pentang secara kiniteken, iajari guna erkiniteken, ibabai ku Dibata pe la ka. Melala anak-anak Tuhan la bagi kalak si pentang enda, lit pe tantangen megenggeng ia, kita maun. Maun lit ka kap kita bagi kalak si nterem enda bas kegeluhen enda. Lit kalak ku gereja atena, kita ka si nongkangi. Lit kalak tutus atena, kita ka si nggas-gasi. Ku gereja ate anakta, merawa ka kita sebagai orang tua. Kai kin ku gereja lalap, kai kin oratna ninta. Enggo seri-seri kita ras jelma si nterem ndai. Tutus ka Mamre PA Moria, PA Mamre, ma bage. Reh ka na Moria, ya lalap ka Mamre nina. Tapi bagaimana kita tetap fokus kepada Allah itu i bas kegeluhenta enda? Ula kari siakap gangguan-gangguan si besar si erbanca kita talu bas geluh enda, lang. Ula siakap perbeben si galang si banci erbanca kita talu, lang. Terlalu banyak persoalan yang kecil membuat kita jatuh ke dalam dosa. Terlalu banyak persoalan yang kecil membuat kita tidak melihat kemuliaan Tuhan. Ma bage. Dendu lit cerita enda, lit sada kera. Kera enda atena nangkih-nangkih ku batang tualah, lit datas tualah pirang. E maka nangkihna ku datas. Inangkih kera ndai akapndu batang kayu ndai seh ku datas. E maka seh ia das, cakap-cakap akapndu angin teruh nina. Angin enda lit empat jenis. Angin topan, angin tornado, angin bahorok, ras angin sepoi-sepoi. Kai akapndu cakap-cakap angin ndai kerina? Reh nina. Ah, idah kena kera, meganjang kel ia enggo nangkih-nangkih. Apai si gegehen bas kita si empat enda? Apai kita si ngasup ndabuhken kera, yah, nina. Adi soal megegeh ning kena, aku lebe, nina angin tornado. E maka berkat angin tornado ndai akapndu, iputurna batang tualah ndai, reh terna angin ndai, reh kes-kesna tagangi kera ndai. Seh maka latih ka angin ndai, erpiu-piu je, la ndabuh-ndabuh kera ndai. Mulihken ia ku inganna. Gua akapndu, nina tornado ndai. Ih, latih kal kuakap, nina. E maka reh nina angin topan, adi kam la ngasup, ntah kucubaken. Ntah kuugur, gelah ndabuh ia, nina. Reh angin topan, ugurna batang tualah ndai. Lalap nteguh tagangi kera ndai, seh la ndabuh-ndabuh, latih ka angin topan ndai. E maka mulihken ka ia ku inganna. E maka reh angin bahorok, iugurna ka batang tualah ndai, reh kes-kesna, reh teguhna tagangi kera ndai. E maka mulih angin bahorok ndai, kai akapndu nina angin sepoi-sepoi, ntah kucubaken adi kena teluna, bage kal kena terkenalna, la kena ngasup ndabuhken kera, aku ntah kucubaken nina. Tawa angin si telu ndai. Enggo kami pe bage gegehna la ngasup nalukenca, kam ka nge ngasup, nina. Ntah kucubaken lebe ah, nina angin sepoi-sepoi ndai. Berkat angin sepoi-sepoi ndai akapndu, sapu-sapuna kuduk kera ndai, sap-sap, sap-sap na je. Dungna munduk-unduk kera ndai, arem tenggalak ku teruh. Dendu melala kal si erbanca kita sirang ras Tuhan bas geluh enda. La kam tek banci kari cubaken. Sekali kal nge kari la cubakenndu la ku gereja, nagih em bena-benana. Sekali kal kari cubakenndu, ngisak-ngisakken ndeharandu, em erbanca kebiasan turah bas. Hal-hal kecil yang bisa membuat kita semakin jauh dari Tuhan terkadang. Lang bas perbeben si mbelin e banci kari reh gegehna kinitekenta to. Tapi belajar kita nandangi si dua kalak enda, uga kita tetap setia, tetap konsisten, erlebuh man Tuhan i tengah-tengah kegeluhen enda. Si perlu sigarisbawahi kai i jenda? Ayat 34, mekuah ate Jesus ngenen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Pergumulan mereka langsung dijawab Yesus. Matanya yang buta langsung celik. Jangan salah mengartikan ini. Ola kari siakap lit perbebenta, sakit penyakit, persoalan ekonomi, perbeben si deban, bage sitotoken, bage kita erlebuh man Tuhan, langsung selesai. Tidak. Iperjelas kami sekalenda i jenda dimensi mujizat. Apa yang Yesus lakukan adalah mujizat, tapi jangan lupa, mujizat itu memiliki dua dimensi. Kai e? Dimensi secara fisik dan dimensi rohani. Secara fisik, endam. Kalak pentang erpengidah, kalak pangpangen erdalan, kalak pasak erpemegi. Tapi dimensi rohaninya apa? Ketika saya sakit, saya berdoa, saya belum tentu sembuh, tetapi saya diberikan kekuatan. Ola kari siakap e la mujizat. Ketika saya mengalami persoalan ekonomi, saya berdoa, saya berseru kepada Tuhan, tetapi Tuhan tidak langsung menjawab dengan memberi berkat-berkat-Nya, tapi saya diberikan kesabaran, diberikan kengasupen, tutus i bas pendahin. Itu dimensi rohani dari mujizat. Termasuk genduari enda. Ola kari siakap la lit mujizat Dibata bas geluhta menyangkut COVID-19 enda. Ola kari siakap mujizat ningen e ertoto kita gelahna COVID-19 enda berlalu. Tapi sampai hari ini belum. Kita mengatakan kuasa Tuhan tidak ada. Ada dimensi rohani yang Tuhan mau ajarkan buat kita. Bagem kita i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Terakhir ate kami ngatakenca, lit ilustrasi enda. Lit sekalak anak, anak enda nandena sakit, sen terbatas. E maka bas sada wari, erkiteken enggo mekelek pinakit nandena, bagem ipala-palaina kiam ku sada apotik. Kiam ia ku sada apotik. Seh kenca apotik, perban nterem kal jelma antri, dem kal apotik ah ndai, tedis-tedis ia deher pintu apotik ah ndai. E makana ternen sekalak dokter anak-anak ndai, mekuah atena, "Kai kakndu?" nina. "Erkai kam bas pintu nena, nakku?" nina. "Mamakku sakit rumah, Pak Dokter. Ateku nukur tambar, tapi kepeken la bias sen kami, Pak Dokter. Enggo sanga ndai mamak periksa dokter, enda resepna." "Apai enta cubaken?" nina dokter ndai. Nina, "Asa kai kin lit senndu?" "Asenda ngenca, Pak Dokter," nina. "E labo dalih, nakku, timaindu kentisik, ya. Enta kubereken man perawat daptar obat e, sekali lebuh perawat kam," nina. "Ue, Pak Dokter, bujur, Pak Dokter," nina. E maka timai anak-anak ndai, ia ilebuh perawat, e maka bereken dokter ndai daptar obat man perawat si berkompeten i bas hal-hal obat-obaten. E maka ipesikap obat-obaten ndai, kepeken erkiteken sibuk i je, bagian farmasi ah ndai salah mereken obat. E maka reh nina anak-anak ndai, "Enda obat mamakku ndai, suster," nina. "Ue, nakku, Tomis bereken man nandendu rumah," nina. E maka kiam anak-anak ndai ku rumah, erkiteken riahna ukurna, gelah sehat kal mamakku e atena. Kepeken timaiken tisik nari sadar perawat ndai, maka salah berekenna obat. Kepeken obat si amparkenna ndai, si berekenna man anak-anak ndai, disinfektan. Enggo ribut kerina si bas apotik ndai, dokter pe enggo was-was, uga nge si bane, adi sempat inem nandena ndai, ola kari mate nandena ndai, perawat pe enggo meling, perawat pe enggo mbiar kerina. Tapi kepeken timaiken tisik nari reh anak-anak ndai. "Ih, untung kal kam reh, nakku," nina dokter man bana. "Enggo seh ja kam ndai?" nina. "Pak Dokter," tangis ia. "Pak Dokter, mamakku ndai langa minum obat ia, Pak Dokter." "Engkai, nakku?" "Bagenda ibereken perawat obat ndai, Pak Dokter, ban riahna ukurku, gelah pedas kal mamakku e minem obat ateku, kiam kal aku, Pak Dokter. E maka seh kenca simpang rumah, tertuktuk aku, guling aku, pecah obat ndai, Pak Dokter," nina. Kai kakndu nina dokter ndai? "Andiko, nakku, puji Tuhan kal e." "Engkai maka puji Tuhan nindu, Pak Dokter, lanai lit sen kami nukursa, Pak Dokter. Ah, ndai pe ban mekuah nge atendu maka berekenndu, enda enggo ka pecah, Pak Dokter. Ntah mate nge kari mamakku ndai ate kami, Pak Dokter." Kai nina dokter ndai? "Lang, nakku. Tenang kam, nandendu pasti sehat." E maka ban riahna ukur dokter ndai, la salah obat, malpraktek min ndai ma bage. Katakenna man perawatna, "Berkat kena ku rumah anak enda, tambari nandena seh madan." Artinya apa? Dalam segala perjalanan kehidupan kita, terkadang kita terjatuh. Tuhan menghindarkan kita dari sebuah mara bahaya. Terkadang kita tersesat, supaya apa? Tuhan ingin mengembalikan kita ke jalan yang benar. Bagem kita bas pergumulen-pergumulenta enda. E maka ula kal kita mintar kecewa bas sura-suranta si la tersehi genduari enda. I bas COVID-19 si la banci kita beraktivitas genduari enda. Jangan langsung mengeluh, jangan mengatakan kuasa Tuhan tidak ada. Tapi mari kita belajar melihat dengan kacamata iman kita, apa yang Tuhan inginkan, apa yang Tuhan rencanakan nandangi kegeluhenta, nandangi kegeluhen doni enda, ku lebe wari enda. Tek kita, rancangen Dibata labo rancangen celaka, tapi rancangen damai sejahtera. Erlebuhlah tetap man Tuhan, ula kita ermedu-medu, sebab man baNa ngenca kita banci ngampeken ngendesken kerina kearun ateta. Ras kai si kataken Daud i bas ayat 13, 14 ndai, "Tek aku, maka i bas paksana pepagi kunanami kiniulin Tuhan, ernalemlah man baNa." Tuhan Yesus si masu-masu kita. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken ialoken kami i bas wari enda. Pasu-pasu kataNdu Tuhan, jadi pergegeh man kami mereken pengarapen pengertin si mbaru i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, si dem alu pergumulen enda, o Tuhan. Ajari kami tetap ngasup erlebuh man Tuhan, saber dingen megenggeng i bas nimai penampat Tuhan i bas kegeluhen kami anak-anak Tuhan. Endam sura-sura kami, Tuhan, kataNdu jadi gelemen kami, ciken tendang kami, ndalani wari-wari kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulunna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Seh paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, e me Roma 12 ayat 1a. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, erikutken si ngena ateNa. I bas kita ngendesken persembahenta man Tuhan, sipuji Tuhan, Kitab Ende-Endenta 385, bagin si pemena saja. Babalah persembahen si madimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si meherga ku lebe altarNa si badia. La tetap rena pasu-pasuNa man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng ateNdu nandangi kami anak-anakNdu. Bujur i bas waktu kesempaten si berekenNdu man kami, enggo banci kami ersembah man baNdu i bas paksa enda. KataNdu si enggo idengkehken ialoken kami jadi pergegeh man kami, Tuhan. I ja i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Erbage-bage perbeben tantangen si nihadapi kami, Tuhan. Ajari kami pentar, segelah alu bage Tuhan la kami ikuasai situasi kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas situasi perbeben kami paksa enda. Tapi tetap ngasup kami ngidah kiniulin, ngidah pasu-pasu ras keleng ate Dibata, si tetap isehken Tuhan nandangi kami. Alu bage Tuhan, gia amin pe situasi kami genduari enda erbahanca melala aktivitas kami si la banci ilakoken kami, tapi kerina e la ngkurangi keriahen kami tetap nggeluh i bas Tuhan, la ngkurangi kiniteken pengarapen kami man Tuhan. Ajari kami, Tuhan, tetap ngasup erlebuh man baNdu i bas kegeluhen enda, ngampaiken kerina kecibal kearun ate ras sura-sura kami man Tuhan, janah ajari kami, Tuhan, ermeteruk ukur i bas ngaloken kerina kecibal si tetap ibereken Tuhan jadi i bas kegeluhen kami. Sebab tek kami, Tuhan, kai pe si jadi i bas geluh kami, keleng ate Tuhan la erleka i bas kami nari. Bahkan i bas kerina kecibal geluh kami, tek kami, Tuhan, tetap erdahin guna kiniulin kami kerina anak-anak Tuhan. Pasu-pasu kami, Tuhan. Tetap ajari kami rembak ras Kam i bas ndalani wari-wari geluh enda. Alu bage Tuhan megegeh paguh kami. Dingen KesahNdu si Badia tetap ngajari kami, alu kepentaren Tuhan i bas ngukuri, ndalanken si mehuli saja i tengah-tengah kegeluhen kami paksa enda pe. Pasu-pasu jabu-jabu kami, sehat mejuah-juah kami kerina, ndauh sakit pinakit i bas kami nari. KuasaNdu mbentengi kami, kemulianNdu tetap icidakken Kam i bas kegeluhen kami, o Tuhan. Bage pe Kam si ncukupi kerina keperlun kami si tep-tep wari. Terlebih-lebih Tuhan kami sebagai orang tua, bapa nande i tengah-tengah jabu pegegehi pengasup kami, gelah tuhu-tuhu tetap ngasup kami ngepkep jabu kami, mbabai jabu kami bagi si ngena ateNdu. Terlebih-lebih Tuhan i bas paksa si genduari enda, ibahan kami enda jadi momen, lako tetap banci mpeteguhi kebersaman kami, erpalasken keleng ateNdu i tengah-tengah jabu kami. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami paksa enda, Nandangi kerina anak-anak kami, subuk si erdahin, bage pe si bas persekolahen, janah enda harus idalankenna i rumah nari, Tuhan. Enda pe Tuhan si masu-masu kerina anak-anak kami. Tek kami situasi enda pe la erbanca terhalang kerina rencana sura-surana i bas ndalani kegeluhen enda. Tek kami nandangi anak-anak kami pe, enggo isikapken Tuhan masa depan si mehuli nandangi kerina anak-anak Tuhan. Bage pe ertoto kami paksa enda, nandangi anak-anak kami si langa sekolah pe, Tuhan tetap si masu-masu ia tumbuh kembangna, Tuhan si masu-masusa. Bage pe ertoto kami paksa enda, nandangi kerina orang tua kami Saitun, Tuhan, Kam si masu-masu orang tua kami. I bas kecibal si genduari enda pe, tetap sehat mejuah-juah ia, tetap lit keriahen kemalemen ate i bas ia ndalani kegeluhenna. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi pelayanan gerejaNdu pe, maka Tuhan tetap si masu-masu pelayanan gerejaNdu, khususna GBKP Runggun Bandung Timur enda. I bas kerina program pelayanan si harus idalanken kami, amin pe terbatas pergeraken pelayanan kami, Tuhan, janah imanfaatken kami perkembangan IT si genduari ibereken Tuhan nandangi kami. Tapi tek kami arah si enda pe Tuhan erdahin, Tuhan tetap ncidahken kemulian Tuhan, maka Kam tetap si nampati kami i bas pelayanan gereja, Tuhan. Pegegehi kami selaku serayanNdu, selaku pengurus, gelah alu bage Tuhan tetap isehken kami tanggung jawab kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe kerina peralatan teknologi si pakeken kami i bas pelayanan kami paksa enda, Tuhan, tek kami enda pe ipasu-pasu Tuhan. Jadi kiniulin nandangi kami, jadi kemulian man gelarNdu si badia pe. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami paksa enda, kerna keberadaan bangsa negara kami, Tuhan si masu-masusa, Tuhan tetap saksiken Kam, kerna kemulianNdu i tengah-tengah bangsa negara kami enda, pasu-pasu pemerintah kami pusat seh ku daerah, pegegehi pengasup ia, alu kuasa KesahNdu si Badia, lako tetap banci ngepkep kami kerina rakyat Indonesia enda bagi si ngena ateNdu, alu bage malem ate kami. Terlebih-lebih i bas penanggulangen COVID-19 paksa enda, Tuhan tetap si nampati ia. Kepentaren Tuhan si ngajari ia, Kam tetap si mereken kesehaten man bana. Bage pe, o Tuhan, tetap ertoto kami, nandangi kerina anak-anakNdu si tetap bergerak radu ras ersada arih, lako memutusken penyebaren COVID-19 enda. Enda pe, o Tuhan, Kam si nampati, si masu-masu kami, gelah ersada ukur kami, radu ras kami si sampat-sampaten lako banci memutus perkembangan COVID-19 enda. Tim medis, perawat, dokter pe, Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu ia. Bage pe, o Tuhan, kerina kekelengen kami si berkompeten i bas pemetehna guna menemuken vaksin kerna penyebaren virus enda. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masu, Kam si nampati, gelah alu bage arah ilmu, arah pemeteh si berekenNdu nandangi ia i bas pemasu-masuNdu pe, i bas paksana vaksin kerna virus corona enda pe pedas itemuken, janah kami banci mulihi bengket ku bas kegeluhen kami si normal i bas aktivitas kami, subuk i bas pendahin, i tengah jabu, i bas hubungen kami sada ras si debanna, bage pe i bas perjumpan kami i tengah-tengah gereja, Tuhan. Bage pe, o Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina kekelengen kami si mungkin saja lit i bas kekoten daging kula, ntah pe pemulihen kesehaten. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masu, Kam si melawat ia, tek kami, Tuhan, semakin pulih, semakin sempurna kesehaten si berekenNdu nandangi kerina kekelengen kami. Meriah ukur kami nggejapken pemere pasu-pasuNdu, ngataken bujur kami arah persembahen si enggo ipepulung kami, aloken dingen pasu-pasu Tuhan. Kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas ibadah kami enda, Tuhan ersemuni, Tuhan si masu-masu, tetap meriah ukur kami, malem ate kami, ngelai Tuhan katawari paksa pe i bas kegeluhen kami. Kegeluhen kami i bas wari enda pe, endesken kami ku bas tanNdu, Tuhan si nemani, si ngkawali kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam cikep padan Dibata, dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu. Kuendesken geluhku, itegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa arah kemulianNdu i bas kerina dapar geluhku. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata ras kita rende, Kitab Ende-endenta 342, bagin si pemena ras si peduaken. Yesuslah pe tadingku. Ia jagai kita, berat pe si mantang kelengta, Ia jagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tah mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. I bas melala perbebenta, Ia jagai kita. Dalam gelap arah lebenta, Ia jagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tah mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, kebaktinta enggo dung, gundari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Salam tedeh, salam sehat, iman teguh. Mejuah-juah. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Ku naikkan syukurku, ku naikkan syukurku. Ku takkan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu, selalu menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Kasih yang begitu